Ашьха дуӡӡа ашьапаҿы, амшын ҵаула аԥшаҳәаҿы, ԥҳәысеибак дынхон џьара, длыман ԥа заҵәык лара. Ихьӡын уи Сабажә Кьалеи, аҩны дтәан иахьеи уахеи. Аха ҽнак дыхҭалкит иан. Амш хазыноуп, ус умтәан, нан, унҭыҵыр, ак ҟауҵар, ак убар, нан, ак уаҳар. Уа Сабажә, Сабажә Кьалеи, иҟаиҵозеи, днамгәагәеи, ишицәымӷыз дгылт иара, дцеит уардынла ҿаагара. Амҿы еизиган дынҵәаха, иуардын иақәҵа дааԥсаха, дшааиуаз, иаԥхьа акәкәа ицеит, гәырк цырцыруа инеиҿаҷҷеит. Иашьҭахь иақәиршәт ауардын, иан длызхәыцуеит. Бымццакын, егьа исџьабшьап ибсыркыр, ицырцыруа абри агәыр. Дааит аҩныҟа хәылбыҽха, иан диԥылеит деилыхха. Уа Сабажә, Сабажә Кьалеи, иубеи, жәабжьыс исзааугеи? Нан, са избаз, исаҳаз, зегьы иреиӷьуп ибзаазгаз. Маҭәа бымазар ӡахтәыс, бтәаны рыӡахра баҿыз. Гәырк аазгеит акашәарах, суардын иақәуп, бнеины иақәх. Унан, унан, Сабажә Кьалеи, илымбондаз адунеи, уи шьҭа ицхьеит, иубаӡом, агәыр уардынла иааргаӡом, укьаҿ иалоуҵар иааугон, нас саргьы сӡахо снатәон. Даара дхәыцт Сабажә Кьалеи, дхәыцт акыр, иахьеи уахеи, иан криҿалҵон, иара дтәан, аха ҽнак дыхҭалкит иан. Нан, унҭыҵыр, ак ҟауҵар, ак убар, нан, ак уаҳар. Уа Сабажә, Сабажә Кьалеи, иҟаиҵозеи, днамгәагәеи, ишицәымӷыз дцеит иара, ихы ахьынахоз џьара. Ус дышнеиуаз дааҭгылт, ласбак ҵәыуо иааиԥылт, ибажә гәаламуан иразӡа, дагьаргәырӷьеит цәгьалаӡа. Исыбаргәузеи, сыма сцап, салахәмаруа ҭынч снатәап, сангьы сџьалшьап дласӡаны, схәы ҟалҵап ихааӡаны. Иҩышьҭихит аласба, аха ишԥазӡеи уи, ишԥа? Икьаҿ иалеиҵарц даҿуп, иарах аҳәҳәара иаҿуп, аԥсы маҷхеит ианиргәаҟ, дцеит иааныжьны иаргьы наҟ. Дааит аҩныҟа хәылбыҽха, иан диԥылеит деилыхха. Уа Сабажә, Сабажә Кьалеи, иубеи, жәабжьыс исзааугеи? Амҩан сақәшәеит иԥшӡаӡа, ласба бзиаӡ ӷраӡа, скьаҿ исзаламҵит, иԥсит, наҟ инкаршәны саахынҳәит. Бара бакәӡами изҳәаз скьаҿ иналаҵан иаазгарц? Унан, унан, Сабажә Кьалеи, илымбондаз адунеи, рыцҳа, гәырҵыс аласба укьаҿ ишԥалоуҵоз, ишԥа? Шәит! Ҳәа унаԥхьар, иаҳауан, ушьҭа ихыланы иаауан. Даара дхәыцт Сабажә Кьалеи, дхәыцт акыр, иахьеи уахеи, иан криҿалҵон, иара дтәан, аха ҽнак дахҭалкит иан. Нан, унҭыҵыр, ак ҟауҵар, ак убар, нан, ак уаҳар. Уа Сабажә, Сабажә Кьалеи, иҟаиҵозеи, днымгәагәеи, ишицәымӷыз дцеит иара, ихы ахьынахоз џьара. Ус дышнеиуаз ааигәаӡа, жьак ахьтәаз ибеит иара. Шәит! Ҳәа даԥхьеит ажьа итәаз, аха ишьҭыбжь назаҳаз, иҵҟьан атрымҳәа инеиҵаст, абнаршәыра хыла иаст. Иацымныҟәеит ажәа шәит, иаргьы дгәаан даахынҳәит. Дааит аҩныҟа хәылбыҽха, иан диԥылеит деилыхха. Уа Сабажә, Сабажә Кьалеи, иубеи, жәабжьыс исзааугеи? Избеит амҩан ажьа штәаз, Шәит анысҳәа, наҟ еиҵас абнаршәыр иасны ицеит, сара исыцны имааӡеит. Унан, унан, сабашәгьалеи, иламбондаз адунеи, иацныҟәозма ажьа утрышә, инагәыдумҵоз уеигәышә. Даара дхәыцт сабашәгьалеи, дхәыцт акыр, иахьеи уахеи, иан криҿалҵон, иара дтәан, аха ҽнак дыхҭалкит иан. Нан, унҭыҵыр, ак ҟауҵар, ак убар, нан, ак уаҳар. Уа, сабажәгьалеи, иҟаиҵозеи? Днамгәагәеи, ишицәымӷыз дцеит иара, ихы ахьынахоз џьара. Ус дышнеиуаз данԥшы, ҩыџьа ахацәа аԥхӡы рҿашы иқәын, аӷьара ицәаӷәон, ацәқәа ркын, амхы ларҵон. Уа, сабажәгьалеи, дырҩегьх ассир ҟаимҵеи, ишьхәа дақәгьежьын еигәышә, нарышьклеиҵеит ацәқәа иршә. Икаҳаит ацәқәа руакы, иԥиҵәазаап ашьапы. Ацәқәа зкыз ргәы ԥжәаӡеит, уеила-ижәлан дрыпҟаӡеит. Дҳәаҳәан, ибла ахьҭоу умбо, ддәықәлеит ишьҭахьҟа дгәагәо. Дааит аҩныҟа хәылбыҽха, иан диԥылеит деилыхха. Унан, унан, сабажәгьалеи, иҟалазеи, узыниеи? Мцуп исабҳәақәо зегьы, бҳәатәы хасҵом зынӡагьы. Са сышнеиуаз санԥшы, ҩыџьа ахацәа аԥхӡы рҿашы иқәын, аӷьара ицәаӷәон, ацәқәа ркын, амхы ларҵон. Схамыждараз ацәқәа иршә, инарышькласҵеит сеигәышә, ҵаҟа икаҳаит руакы, иԥысҵәазаап ашьапы. Ацәқәа зкыз сырҟын, сыркын, срыпҟеит, изулакгьы сыԥсы згеит. Унан, унан, сабажәгьалеи, иламбондаз адунеи, уа уанрықәшәа ацәқәа зкыз, ишԥоузымдырыз иҳәатәыз? Бзиа жәуааит наҳәаны, уцон ашьшьыҳәа уеибганы. Даара дхәыцт сабажәгьалеи, дхәыцт акыр иахьеи уахеи, иан криҿалҵон, иара дтәан, аха ҽнак дыхҭалкит иан. Нан, унҭыҵыр, ак ҟауҵар, ак убар, нан, ак уаҳар. Наҟ бысҟәаҵ, акгьы сҭахӡам, уаҳа сылшом, акгьы зуам. Мцуп исабҳәақәо зегьы, бҳәатәы хасҵом зынӡагьы, шьҭа сыԥшьыргьы снақәацом, аҩны сыҟоуп, џьаргьы сцом. Уаҳа дҭыҵуам амӡырха, дтәеит наӡаӡа дгәырҩаха. Зегь акака инаҿу, зегь акака инрызку, ашьха дуӡӡа ашьапаҿы, амшын ҵаула аԥшаҳәаҿы, дтәоуп дыштәац сабажәгьалеи, хаарак аҵам идунеи.